Sì, oggi era una processione. Non va. Sì. El nostro simbolo anca de quest'ano era quelo. Esatto, quella della...